Miya 12 tarik ni sanja prai 7ta rogo wngkhna, oro Jompuijola mo age chini yango party office tong kwcham. O jaga o miya BJP ni bumung kaima hachinai, BJP ni no gunda rok miya Jompuijola, Takarjola o phaiwi borok mane area o osanti orajokota haini hai khainani bagwi phailai phikha, abo chwng nukha miya. Miya actually chwng mo oro chini nok malik tongo, chini borok gwnang Dilip Debbarma. Oro habwi no nukhna bike, dogar, nok, TV, om hairok bai, oro om hairok jotono swbai kwlang paikha borok. Chini emon wngkha, chini da Dilip ni bwsala, ang bumo? Isaac. Isaac. Isaac no even weapons, mane selai weapon to surlangkha borok. Prai 30 35 ta bike kahai phaiwi borok o jaga o kwbangma bike khes khailangkha. Om hai khe actually ang sana muchungkha mosi. Chini miya takhuk Nirmal ni nogo montri chini Bikash Debbarma, je chini tribal minister phainani phaikha. Ang kok bo saka, bo personally phone bai kok saka. Ang amoni swkang no tak ayang o Mandai ni, Mojlispur ni, nini Khumulwng ni kisu bike bahini, gunda bahini already no phai sok paikha Nirmal ni nogo. Hwnkhe Santosh tongo o jaga o, chwng nugwi tongo, sini tongo chwng o area, mane a korano gunda rok no. Borok oro phaiwi prai 22 25 ta bike phaiwi, borok already phaio, Nirmal nogo phaiwi hoi hula khai tongkha. Ang already ni saka chini minister no, montri no swngkha, nwng oro phaikha thik ase kaham kok, kintu ang sajak outside ni borok tangwi twi phaiba, ang SDP no phone khaikha. Tangwi nwng montri phaimani ba outside ni borok twi phainani, tangwi hoi hula khainai ba. Takojon borok nugwi tongbaikha je aro Nirmal ni nogo naina thangphuru hoi hula khaimani, ekdom kau kochir khokjak, chini borok tai kwrwi. Omo hai ekta area o ekta usringkhol ekta toiri khainani bagwi, mane borok kom hai khe no borok aroni kiphil phaiphuru no, a Takarjala ni prai 7ta dige kiphil phaiphuru no horni o jaga o habwi borok om hai chini o je bike tongma rok swkai kwlang paikha, oroni joto kisu nokni khoi khoti khailangkha. Go obo to totally sana thangkha hwnkhe sompurno porikolpona bai khaijak. Ebong obono naiwi borok jeta oro ekta tamhinai bono osanti o Takarjala hai jaga o chwng agi santi tongmani. Tini chwng saimano je IPFT, BJP IPFT sorkar 2018 jokhon phaimani suminno o area o bwswk jatwi osanti wngkha, abo jokhon area ba, mane area chini area borok saimano. Kintu Tipra Motha phaimani yagulo, je ADC o Tipra Motha 2021 o phaimani yagulo, chwng obono jotesto komiri khibika. Om hai je area o gundugul no chwng jotesto komiri khibika. Kintu tini haini hai, ei IPFT ni gunda rok age tabo mane tamhinai borok tongmani IPFT o, tabo khe BJP o ek wnglaiwi BJP o thangwi chwng sini bo thwi tongwi a gunda rok no kintu. Borok tabuk Mandai ni, Mojlispur ni, om hai khe miliwi, mane amchai amchai thango atongko sristi khaio, bono thangwi bo topre khaio o jaga. Khe chwng mono sana muchungo ek borok a dino bo o thangnai saka no nukkhna, most probably 11 tarik, 10 tarik mo. A jaga o Takarjala o je gotna wngkha, o gotna ni omo bo haino pura ang abono saka porikolpona mafik. Omo hai kheno borok kintu baireni borok tubuwi omo hai gotna khai tongo. Hwnkhe ang chini montri no last o omo hai gotna mani yagulo bo ang khe bono swngphikha. Bo aphuru ano sao, "Kunu wngya phona babu, MLA sahab kunu wngya, ang bono tlang thanai, bono logi ani logi tlang thanai," sao. Kintu area o omo hai khe chwng sojongla chwng chajakya wngnai. Karon chini o Jompuijala Takarjala borok chwng santi priyo borok rok. Hwnkhe obo to totally sompurno mane tamni sanai bono police ni bo kaisa chwng ang SDP no aphuru phone khaijak logi logi no. Police ni obo sompurno failure. Hwnkhe prosason se bono ekdige omo khe dai dai borok omtwi khairi tongo hinwi chwng uansugwi no. Hwnkhe obo to sompurno chwng tabuk chwng bo baddo wngkha, baddo ma wngnai. Je area omtwi tongkha khe chini bo tabuk borok rok sijai phaibaikha haino hai. Hwnkhe borok rok khub tense o tongo. Hwnkhe omo to area o santi tongna bagwi wnglai liya. Hwnkhe ang obono maso as MLA hisabwi ani o area ni borok, amchaini borok rokno norok kuno ta uanadi, ta kiridi, chwng santi priyo borok manus, chwng santi priyo borok rok, chwng jesa kheno obono mokabila khainai. 12 Takarjala Assembly Constituency o kaisa birat khe kisa violence choli tongmani. O violence saboni twi chengjakha, Bahai khe chengjak kha, tamni twi chengjak kha. Chwng nukha BJP ni statement ni hoite. Borok tamo khe borok violence tei toiri khai phaikha. Phiya ba a violence nukmang nukmang chwng miya bo same 11 tarik ni to khib bar no rwsidi. Miya ni horo tabuk nai naidi o jaga je chwng tabuk bachawi chwng achugwi oro tabuk chwng bachai kok sai tongo. O thai wngkha specially omo bike mechanic ni dukan, obo jeta Da Dilip oroni malik bo obono just bar rwi tongo. So bike mechanic dukano tei kwbangma bike hamya swnamnani phainai. Swnam bike jehetu bike mechanic oro kwbangma bike rok phaijak tongo. O bike rokno poito borok haino pura bokhok kwlang thangmaikha. Totally bokhok tongma, kwlang thangmaikha. Karon bike o oro jehetu bike oro dukan tongo, sababik kebo ba kebo tini swnamya khe tei swnamna hinwi bike kwlang thangmani a bike no poito borok swnam, swbai kwlang thangmaikha. Aboni bisingo chwng thai chini MLA sir sai kwlangma hai. Totally open weapons twijak borok. Surf, da, rod, amhai jinis twijak. Ang abono koinani muchungo, omo hai violence chwngbo khaimano. Chwngbo khaimano omo hai violence, nokni aro je manwi tongmani hai, amhai chwngbo toiri khaimano hai se. Amhai violence o thang hwnkhe chwngbo amhai chwngbo aswk chikono tongnani muchungya. So please ang koinani muchungo, bwskango norok omo hai challenging nai hwnkhe chwngbo challenging o thangnai, haino nogo nogo siring siring achuk thangnai hai se. Chwngbo phunugwi rwnai hai se norokno. Tongmano norok omo hai tongkhe ang tei koinani muchungo specially chini jara Takarjala ni tei Jampuijala ni jara leaders hwnjaknai rokno. Norok yang yang ni borok tubui area o gondogol srishti khaimani abo chwng kaham khe nukjak saimano, norok siya hinwi chwngno ta uansukdi. Norok bobishoto biyang tongnai norokni bo kisa safe and security khe norok bo nadi hai se. Chwngno bo amhai aswk baidhyo ta khaidi. Chwng muchungya tei phano chwng ma khainai jat. Aboni bagwi abo kebo chalai glak, na norokni chanai na chini chanai hai se. Aboni ang sanani muchungo norok kwbangma jagao miya thangwi tam tam khaikhe chwng each and every Je gothona wngmani hwnkha khe 6ta rok wngkha na. A somoyo wngo. 6ta tam tam rok norok kwlang kha borok. Iko ani dogan rok tansi kwlang kha, nok rok tansi kwlang hang bai kha. Tai golai rok bai bo kokha, bongni yago rod rok tongo, da rok tongo, silai rok thonwi khaklap rogo silai rok thonkha. Omo hai wngkha ta. A je silai thonnai no hwnkha khe bumung le maya nukha sino, a je chini o area ni no kwlaio. Miya yang oko ani bit bisingo hapaimani hwnkha khe to aswk bangya no tangkha bongni bike rok bai phaimani hwnkha khe 30 ta bike rok kanai baksa ayang lai thangkha. Omo hai rok olo yango gothona phuru khe oko kiphilwi phailaikha borok tei bo kwbang khe. Hwnkhe aphuru khe eko bike rok bo bike no swnamnani hinwi rwphaijak rokno tanchigwi teibo o bike buini bike nosto no tanchik rok kwlang hang bai kha. Chwngba khoti puron wngmani da sanno sanwi ba amo manai chwng kunu siya se wngwi tongkha ta. Case rwna phano a borok rokni to oko bumung bo maya wngwi tongkha chwng amo bumung rok mankha khe ba case phano ma khainai ta amo chwng aste aste phano bumung rok chwng manani bagwi chesta khai manani ta. O jagani mung tamo bachai nimo? Om ani mung hwnkha khe Sonja Sodar Para. Jompui block. Jompuijala block na? Jompui block. Nini mung khe? Ani mung hwnkha Budini Debbarma.